Ik. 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 Ik wol nei Sotsji. It is it seizoen fan de definitive trochbraak fan Yvonne Nauta. As junior pakte se al trije wrâldtitels op ôfstân, mar dêrnei siet de feneinige rêchblessuere har dwers. Dit jier pakt se de Nederlânske titel op de 5000 meter. Ja, alles eigentlik it foel op syn plak en en in grut PR en no ja, en eindelijk fan ja, sjochst no wol. Want ynderdaad, ik wie al langer, ik hie al langer de status talint, mar dan moat je it wol, wol wiermeitsje. En ik hie wol ferwachte dat ik in stap meitsje koe, mar ik hie net ferwachte dat ik sa snel sa'n grutte stap meitsje soe. Dus, Hoe kin it dan dat it sa goed is no ynienen? Ik haw altyd trochtraind natuerlik, allinnich ja, ik, ik moast mysels altyd korrizjearje en no is alles ja, eigentlik resetten en kin ik gewoan frij skaatse. En net allinnich frij yn myn bewegingen, mar ek yn myn holle. Op de trije en fiif kilometer hat Yvonne in karrefracht oan konkurrinten. Wüst, Ter Mors, De Jong, Voorhuis, De Vries, Kleibeuker en gean mar efkes troch. Toch is it heljen fan de Spelen seker net ûnmooglik. Ja, ik haw ek no ferskillende World Cups natuerlik riden en no ja, in bytsje erfaring opdien, dus dat helpt altyd mei. En ja, ik ha no wol gewoan in stabyl heech nivo en dat hast wol noadich, ja, wolsto straks ek wer in topprestaasje leverje. Giest no by de wrâldtop? Ja, ik tink wol datst dat sizze kinst, ja. Ja, ik rjochtsje my foaral op de trije en de fiif kilometer. Toch de echte langere ôfstannen. En ja, dat is wol, ik, ik sjoch in leuke striid oankommen mei, ja, mei Ter Mors no, Wüst, no ja, Antoinette de Jong. Der binne noch in hiele protte ek út de maraton dy't, ja, dy't seker it my wol muoilik gean meitsje. Mar hearst dêrby, hoe grut is de kâns datst dy ferslaan kinst aanst op it kwalifikaasjetoernoai yn Hearrenfean? No ja, ik ha se al in kear ferslein yn mei it NK, dus Kin no wer. Presys, ja. Ik wit no hoe't it moat. 27 en 30 desimber riidt Yvonne de 3000 en 5000 meter. Wa wit ha we aanst twa twillinggysters op de Spelen. Njonken Sjoerd de Vries, dan dus Yvonne Nauta.